Yaꞈ nyi htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ hk'e laˇ jaˇ. Awˬ lawn k'awꞈ peuˬ maˇ k'oˆ, aˬ miˍ geh baˬ leh ngaˬ hui tuˬ taˍ leh, yawˇ htaꞈ lawˬ chehˇ taˍ tuˬ laˇ. Awˬ meꞈ awˬ nyi tuˬ daꞈ peuˬ k'o hpehꞈ laˇ. Mvuhˇ naw yehˬ k'o peuˬ laˇ. Nyi shawˍ chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ tuˬ laˇ. Shawˍ taˍ yawˇ mawˬ laˇ hk'a gaˬ shawˍ taˍ. Yawˇ k'awꞈ la htaˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ kuˬ la tuˬ yaˇ. Nyi teˇ kuˬ ve kaꞈ yawˇ htaꞈ a viˍ taˍ, kaꞈ jaˇ tehꞈ yawˇ k'oˆ tuˬ laˇ. Awˬ meꞈ awˬ nyi tuˬ daꞈ peuˬ k'o hpehꞈ laˇ. Mvuhˇ naw yehˬ k'o peuˬ laˇ. Nyi shawˍ chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ tuˬ laˇ. Shawˍ taˍ yawˇ mawˬ laˇ hk'a gaˬ shawˍ taˍ. Yawˇ teˇ tcuh laˇ ve hk'e nyi teˇ chehˇ laˇ. Ngaˬ teˇ co caˇ teˇ chehˇ laˇ. Nyi hui k'oˆ ve maˇ taˇ kuiˬ maˇ cawˬ k'o, maˇ leh tuˬ hk'a biˇ cawˬ yaˇ. Awˬ meꞈ awˬ nyi tuˬ daꞈ peuˬ k'o hpehꞈ laˇ. Mvuhˇ naw yehˬ k'o peuˬ laˇ. Nyi shawˍ chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ tuˬ laˇ. Shawˍ taˍ yawˇ mawˬ laˇ hk'a gaˬ shawˍ taˍ. Yawˇ mawˬ laˇ htaˇ shawˍ chehˇ ve chaw hui htaꞈ yawˇ ve bon naˆ piˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw hk'aw maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ bon nawˬ hui taˇ peuˬ laˇ. Awˬ meꞈ awˬ nyi tuˬ daꞈ peuˬ k'o hpehꞈ laˇ. Mvuhˇ naw yehˬ k'o peuˬ laˇ. Nyi shawˍ chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ tuˬ laˇ. Shawˍ taˍ yawˇ mawˬ laˇ hk'a gaˬ shawˍ taˍ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo mui htuiˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ kaˬ lo chehˇ taˍ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ k'awꞈ g'a te ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ maˇ g'a. Ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, meuꞈ ve, shiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ lo chehˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hk'a te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ nyi mawˬ na g'a leh haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve awˬ yaˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ shaˉ htaꞈ ca cuˇ ve law k'o, na g'a tuˬ haˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ hpaw laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Co hpawˇ ha hpawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yaw laˇ chehˇ ve, nawˬ te chehˇ ve, nawˬ heuˆ gaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ g'a leh, na g'a shiˍ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ kaꞈ Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 50 ka naˉ 1 aꞈ nyi a nyi law k'o, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ nawˬ e ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo baˬ daꞈ ve liꞈ bvuhꞈ kuiˬ piˇ-aw laˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Nawˬ hui awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hk'e le, ngaˬ hawˉ lehꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ cawˬ mawˬ le, hk'aˬ te mawˬ le tehꞈ, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma te leh, teˇ pawˆ teˇ kaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve htaꞈ kaꞈ te leh, nyi ma maˇ sha maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ te leh, laiˉ pawˆ laiˉ yanˇ maˇ heˆ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e dawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui peu chehˇ ve, ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hk'aˬ kaꞈ lo chehˇ taˍ ve le naˉ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui ca dawˇ nyi la tuˬ yoˬ le. Nyi ma hk'aw lo na nyi hkawˇ ca tawˆ la tuˬ yoˬ. Leuˉ leh, g'uiˬ law sha law henˇ ve, g'uiˬ law sha law hpawˇ ca k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui oˉ k'oˍ peu chehˇ ve, ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha hk'aˬ kaꞈ lo chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, g'uiˬ law sha law hpawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha lehˬ teˇ kaˬ le le chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui g'a hkanˍ ve, ngaˬ hui g'a dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca k'oˆ laˇ law k'o, bon lawˬ leh awˬ hk'e leh hkui tcuhˉ k'o kaꞈ pawˆ daꞈ ngaw k'ai kaꞈ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ a laˇ mawˬ leh, G'uiˬsha chi hk'aˬ chehˇ a ve le naˉ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ca dawˇ la puiˉ a le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve dawˇ leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'a hpuˇ ve chi awˬ hk'e leh htaꞈ ma da ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ chi ka naˉ uiˍ ve 40 aꞈ te laˇ leh, choˬ pawˆ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aw laˬ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ g'a hpuˇ leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a hpuˇ chehˇ ve, yawˇ hui g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ nyi a nyi k'o, G'uiˬsha meh yawˇ hui htaꞈ chiˇ baˬ laˇ-oˬ ve lawˬ. G'uiˬsha meh yawˇ hui htaꞈ a yiˇ maˇ te laˇ-oˬ ve lawˬ tehꞈ, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e te dawˇ ve yoˬ le. Leh G'uiˬsha geh lo yawˇ hui chi hk'e te hk'a tawˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'aˬ chehˇ a ve le. Nawˬ meh ngaˬ hui htaꞈ chiˇ baˬ laˇ-oˬ ve leh a, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ maˇ nyi laˇ-oˬ ve leh a, maˇ haꞈ shaˉ laˇ-oˬ ve leh a tehꞈ, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo na nyi hkawˇ chi hk'e tawˆ la leh, G'uiˬsha htaꞈ na nyi ve le, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ka naˉ uiˍ ve 50 chi gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ tawˇ yaw hk'awꞈ piˇ chehˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaw a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ k'oˆ hk'awꞈ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui lawˬ ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te laˇ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh dawˇ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ tawˆ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Bon yaˇ maˇ heˆ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve law k'o hk'e leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ maˇ cawˇ ve maˇ fuiˍ maˇ pehˍ leh, a shu yawˇ te gaˇ ve hk'e le te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e leh, paw sha jaˇ, hpehꞈ sha jaˇ, g'a caˇ g'a dawˬ ve maˇ tuꞈ maˇ hkanˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ law k'o hk'e leh, tuꞈ hkanˍ jaˇ. Chi ve kaꞈ te maˇ hpehꞈ, chi oˇ ve kaꞈ te maˇ hpehꞈ, chi te maˇ hpehꞈ k'oˆ leh maˇ k'awꞈ te ve kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ maˇ k'awꞈ ga laˇ mawˬ tehꞈ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ leh Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ tawˇ chi hk'e yaw chehˇ ve kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Leh Hkriꞈ yaˇ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve maˇ maw sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ chehˇ ve awˬ viˉ Hkriꞈ yaˇ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ ve law k'o, yonˍ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ baˬ leh, a shu yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ, a shu yawˇ te gaˇ ve hk'e le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ piˍ hk'aˇ suh k'awꞈ k'awꞈ e ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hk'aˬ kaꞈ lo chehˇ a ve le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hk'aˬ k'ai-oˬ ve le. Ngaˬ hui lawˬ piˇ, ngaˬ hui k'oˆ piˇ, ngaˬ hui kawˆ piˇ kaꞈ maˇ na laˇ maˇ te laˇ mawˬ tehꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e te dawˇ la ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ kaꞈ nawˬ e laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ le, nawˬ e laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ baˬ daꞈ ve liꞈ bvuhꞈ keu piˇ ve mawˬ laˇ le. Chi hk'e te ve htaꞈ mawˬ laˇ tehꞈ G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ a ve hpaw maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha ve chaw k'oˆ leh awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ awˬ miˇ ma hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ awˬ miˇ ma heuˆ leh, heuˆ leh teˇ geh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ dawˇ a ve hk'e maˇ heˆ leh yawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˍ ma maˇ k'oˆ awˬ miˇ ma chi teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ hpehꞈ le. Awˬ hpawˇ chi teˇ pawˆ tiˉ baˬ daꞈ ve liꞈ bvuhꞈ piˇ leh, awˬ miˇ ma ve laꞈ sheh hk'aw caꞈ keu piˇ leh yawˇ ve yehˬ hk'aw lo g'aꞈ tawˆ hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ liˇ le. Nawˬ ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ leh nawˬ ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ maˇ te law k'o hk'e leh, teˇ pawˆ tiˉ yehˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e leh baˬ ve liꞈ bvuhꞈ leh, awˬ miˇ ma ve laꞈ sheh hk'aw caꞈ keu piˇ leh teˇ pawˆ tiˉ yawˇ awˬ mawˇ g'awˆ pfuhˇ leh g'aꞈ k'oˍ piˇ hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ liˇ hk'aw chi hk'e cawˬ ve leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ liˇ chi hk'e le cawˬ ve awˬ hk'aw, yawˇ baˬ peuˬ ve yaˇ miˇ oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ k'awꞈ ca heuˆ puiˉ leh, k'awꞈ heuˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh leh maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve cawˬ law k'o, yawˇ kaꞈ k'awꞈ baˬ hpehꞈ ve yaˇ miˇ oˇ ve le. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yawˇ baˬ leh, liꞈ bvuhꞈ piˇ leh, liꞈ bvuhꞈ cheˆ piˇ leh baˬ piˇ leh, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ awˬ miˇ ma oˇ ve ca k'awꞈ heuˆ la puiˉ leh, yawˇ awˬ miˇ ma piˍ oˇ ve ca k'awꞈ heuˆ la puiˉ leh, awˬ hpawˇ suhˉ oˇ ve teˇ g'aˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hpawˇ awˬ piˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, yawˇ miˇ ma oˇ ve chi awˬ hk'e leh oˇ htaˇ k'o, maˇ daꞈ maˇ biˇ dawˇ ve chi maˇ heˆ law vaˬ le. Oˇ ve hk'e le daꞈ ve maˇ cawˬ law vaˬ k'oˆ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e leh ca k'awꞈ heuˆ e ve kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ mehˍ laˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ liˇ chi baˬ awˬ k'oˆ k'o baˬ awˬ ve k'o, baˬ awˬ k'oˆ k'o k'awꞈ g'awˆ hk'awꞈ maˇ hpehꞈ ve, baˬ awˬ k'oˆ k'o k'awꞈ g'aꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ ve, oˇ hk'e le ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ liˇ le. Chi pa taw leh G'uiˬsha yawˇ tawˇ hkawˇ choˬ kaˬ lo yehˇ leh chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ maˇ ga laˇ-oˬ ve, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ chiˇ baˬ laˇ-oˬ ve tehꞈ yawˇ hui dawˇ ve k'oˆ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ e ve laꞈ sheh awˬ hk'aw ngaˬ baˬ ve k'oˆ leh liꞈ bvuhꞈ keu leh g'aꞈ k'oˍ piˇ ve hk'aˬ mawˬ le tehꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. G'uiˬsha k'oˆ gaˇ ve a, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha heuˆ a sheˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ daꞈ maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve chaw yoˬ mehˍ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ chi hk'e hk'awꞈ piˇ chehˇ ve k'o ma le. G'uiˬsha chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ chi hk'e hk'awꞈ piˇ chehˇ ve, ngaˬ maˇ baˬ. Ngaˬ baˬ awˬ lawn k'o teˇ pawˆ ca k'awꞈ g'aꞈ yuˬ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ baˬ awˬ lawn k'o ngaˬ maˇ heuˆ-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ cawˬ ngaˬ maˇ baˬ sheˍ. Ngaˬ nawˬ e htaꞈ baˬ ve k'oˆ leh liꞈ te piˇ ve nawˬ hk'aˬ mawˬ le. Ngaˬ nawˬ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ heuˆ-oˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ-oˬ, nawˬ ve venˇ, nawˬ chehˇ a kuiˬ, nawˬ ve awˬ ti, nawˬ chaw ceuˬ htaꞈ ngaˬ maˇ heuˆ-oˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ mawˬ le tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e na piˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve chi awˬ hk'a leh, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve 49 htaꞈ kaꞈ taˍ g'awˇ la law k'o ngaˬ hui mawˬ tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ awˬ e teˇ g'aˇ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo baˬ ve liꞈ bvuhꞈ keu ve ceh kaꞈ maˇ heˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha laꞈ taw peh awˬ hk'oˆ lo bvuhꞈ keu a ve k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ laꞈ sheh k'oˆ ve chi mehˆ hpfuhˇ sho kanˉ te k'o mawˬ chehˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ meh k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha ve laꞈ taw peh htaꞈ cawˬ a ve, G'uiˬsha ve laꞈ taw peh hk'aw bvuhꞈ keu a ve tehꞈ G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ chi hk'e k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve. G'uiˬsha k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Ngaˬ awˬ hk'e leh nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ a ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ htaꞈ ngaˬ dawˇ nawˇ chehˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ ngaˬ ve chaw ceuˬ tehꞈ ngaˬ haꞈ yuˬ leh ngaˬ dawˇ nawˇ chehˇ ve mehˍ tehꞈ G'uiˬsha yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve chi awˬ ceˬ k'oˆ ve le. Maˇ heˆ kaꞈ yehˬ hk'aw k'a hk'aw cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hawˇ leh, hk'a peu-eˬ hawˇ baˬ peuˬ taˉ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve oˇ ve ca vuiˬ ve tehꞈ oˇ hk'e k'oˆ a le. Hk'e k'o hk'e leh mehˆ kaꞈ jeˬ cha jaˇ ve pa taw leh, awˬ miˇ awˬ yaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ hawˇ leh jeˬ shaiˍ ve tehꞈ oˇ hk'e k'oˆ ve kaꞈ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ liˇ hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ ceˬ k'oˆ ve chi kaꞈ hawˇ hpehꞈ ve le. Hawˇ a laˇ k'o, yawˇ maˇ heuˆ gaˇ, yawˇ maˇ loˍ a laˇ law k'o, teˇ g'aˇ k'awꞈ hawˇ piˇ hpehꞈ ve. Hk'e law k'o, hawˇ baˬ ve k'o naˉ, hawˉ baiˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh maˇ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ le. Hawˉ baiˬ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh maˇ g'aꞈ ca-oˬ naˉ. Oˇ hk'e le ve hk'e k'o G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Nawˬ e aꞈ ngaˬ baˬ ve liꞈ maꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ te piˇ jaw. Hk'e k'o hk'e leh nawˬ aꞈ ngaˬ hawˉ baˬ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ maˇ te jaw. Awˬ lawn k'o nawˬ lehˬ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve ngaˬ ve chaw ceuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ aꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ lehˬ nawˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ lehˬ nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ hk'e leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ paˇ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ a ve tehꞈ G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca gaˬ la puiˉ ve yoˬ le. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve, maˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve, bon hk'aˬ hk'e te lawˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ ponˬ laˇ. Awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ huiˉ ma ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo gaˬ la ve, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve le. Yehˬ hk'aw k'a hk'aw luˬ ve sheˆ ve gaˬ la ve, yehˬ hk'aw k'a hk'aw nyi ma naˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve, G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma te leh maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ nawˬ geh bon lawˬ chehˇ a ve, teˇ haˉ teˇ haˉ zuhꞈ htaˇ nawˬ geh bon lawˬ chehˇ a ve, teˇ shawˉ le tu la kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ chehˇ a ve, teˇ yanˇ le kaꞈ ngaˬ dawˇ nawˇ leh nawˬ geh bon lawˬ chehˇ a ve, aˬ htoꞈ ma te leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve nawˬ maˇ ponˬ laˇ le. Nawˬ meh ngaˬ geh maˇ chehˇ ve leh, nawˬ meh ngaˬ maˇ nyi laˇ ve leh, nawˬ meh ngaˬ maˇ ga laˇ-oˬ ve leh a tehꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e dawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ yoˬ. Leuˉ leh a naˍ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ a naˍ k'oˆ ve chi maˇ hpehꞈ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ leh cawˇ caˇ leh bon lawˬ chehˇ a ve kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o G'uiˬsha chi hk'e na nyi hkawˇ kaꞈ cawˬ la puiˉ ve yoˬ le. G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e le ve le. Nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ ngaˬ baˬ laˇ-oˬ ve le. Nawˬ maˇ nyi laˇ ve laˇ tehꞈ ngaˬ hui kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le, chi beuꞈ ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˇ chiˇ baˬ tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ nyi ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ laˬ leh, lehˬ nawˬ hui geh ngaˬ laˬ leh ngaˬ kuˬ ve htawˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hkawˇ maˇ na laˇ. Ngaˬ maˇ k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ laˇ tehꞈ G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Ngaˬ htaꞈ nawˬ hui htaꞈ chiˇ baˬ laˇ-oˬ ve tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ awˬ hk'e leh nawˬ hui htaꞈ baˬ ve k'oˆ leh, liꞈ te leh laꞈ sheh hk'aw caꞈ keu leh g'aꞈ k'oˬ ve ngaˬ maˇ te. Ngaˬ nawˬ hui geh awˬ laˬ leh nawˬ hui htaꞈ ca la kaꞈ, nawˬ hui chi awˬ hk'e leh ngaˬ kuˬ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na laˇ lawˬ tehꞈ, G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Aˬ ma te leh chi hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'oˆ ve chi i ve yoˬ. G'uiˬsha g'aˇ va ve k'oˆ ve i ve yoˬ. Yawˇ hui mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ leh, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve mvuhˇmiˬ yawˇ htaꞈ ca k'awꞈ kaˇ shawˍ shaꞈ leh maꞈ g'a te la htaˇ, maˇ awˬ ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui maˇ ca le. Awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ, awˬ g'aˇ uiˍ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui k'awꞈ cuˇ ve k'o, ca lawˬ e ve le, laꞈ shawˍ yuˬ ve leh hpu taˆ shi taˆ ve leh, mvuhˇmiˬ oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ, Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ yawˇ hui htaꞈ ca shuˍ shaꞈ la law k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai leh tcuh kaˍ hpehˇ peu leh, hpu taˆ shi taˆ ve leh, nawˬ ve Eˇjiˇtuꞈ maꞈ yaˇ taˆ la leh, Aˍsuˇriˆ maꞈ yaˇ ciˉ bawˆ baˬ laˇ la. Nawˬ ve ngaˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ shuˍ shaꞈ laˇ ve, ngaˬ teˇ shuˍ shaꞈ laˇ ve ngaˬ k'o bawˆ maˇ g'a leh k'oˆ leh, hpu taˆ shi taˆ ve leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ chi hk'e ca te piˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ laꞈ shawˍ oˇ ve teˇ hpaˍ g'a laˇ law k'o, maꞈ moˍ shawˍ g'uˇ laˇ leh Aˍsuˇriˆ chaw htaꞈ ca bawˆ la ve le. Oˇ hk'e te ve, oˇ hk'e ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha maˇ ca le. Yawˇ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ hk'aˬ ve teˇ moˍ g'aˇ hehˇ k'o, oˇ ve teˇ moˍ htaꞈ cuˇ leh oˇ ve teˇ moˍ htaꞈ g'aꞈ ca ve htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve, Ngaˬ kuˬ piˇ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ maˇ kuˬ laˇ k'o, maˇ hk'awꞈ laˇ k'o le, ngaˬ kuˬ hkawˇ htaꞈ maˇ hk'awꞈ laˇ, maˇ na laˇ k'o, a shu yawˇ dawˇ cawˇ ve, a shu yawˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh g'aˇ va leh te k'ai ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'aw hk'e ceh ceh te sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ taˍ bawˆ loꞈ e htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Moˉseˍ htaꞈ yehˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo chehˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui dawˆ mehˍ dawˆ cuˆ, yawˇ hui te chehˇ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui taˇ yuˬ kuiˬ, nawˬ hui taˇ te. Yawˇ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve shaˉ hoꞈ, yawˇ hui te chehˇ ve, yawˇ hui ve bon hk'aˇ shiˉ hk'aˇ yawˇ hui te chehˇ ve bon liˇ shiˉ liˇ htaꞈ nawˬ hui taˇ yehˇ. Nawˬ hui awˬ hk'e leh ngaˬ leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ pa taw, ngaˬ te tcuh laˇ ve bon liˇ shiˉ hk'aˇ ceh yehˇ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui shaˍ tiꞈ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na, ngaˬ htaꞈ g'aˇ va tehꞈ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui G'uiˬsha chi chi hk'e te piˇ ve leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo taˍ bawˆ loꞈ e peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, hk'aw nyiˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo liꞈ bvuhꞈ teh leh, teˇ paˉ k'awꞈ hk'e leh awˬ bon naꞈ ve hkawˇ, teˇ paˉ k'awꞈ hk'e leh awˬ hkui ve hkawˇ teh leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ tcuh ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hkanˍ yuˬ tcuh ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve law k'o, G'uiˬsha chi hk'e te luˬ te sheˆ laˇ tuˬ, oˇ hk'e te luˬ te sheˆ laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ ve yoˬ k'oˆ leh, oˇ hk'e te tcuh ve le. G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ chaweh maˇ chaweh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'o, chi hk'e le ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tcuh ve k'o, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na, G'uiˬsha g'aˇ va leh G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ tcuh gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Ngaˬ laˬ leh ngaˬ kuˬ piˇ kaꞈ htoꞈ ma pa taw leh le, nawˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ kuˬ ve hkawˇ htaꞈ maˇ k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ laˇ tehꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ maˇ va. Kawˆ tuˬ yawˇ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ shuˍ shaꞈ ve awˬ ceuˬ gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha maˇ cuˇ le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ mvuhˇmiˬ chaw htaꞈ k'awꞈ cuˇ leh, chaw yawˇ hui htaꞈ ca shuˍ shaꞈ la ve htaꞈ g'aˇ tuˬ yawˇ hui te ve, yaꞈ sheh k'oˆ la peuˬ ve hk'e le, oˇ hk'e te ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui maˇ ca. Shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, oˇ kaˬ lo yawˇ hui bawˆ g'aˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw te ve awˬ liˇ hk'e le, le suhˆ cehˬ lonˉ hkuiˉ puiˍ, suhˆ cehˬ lonˉ hawˉ le, hk'awꞈ hawˉ bon lawˬ ve maˇ heˆ kaꞈ, neˇ yehˬ te leh oˉ k'oˍ pui ve, shaˉ hoꞈ te leh oˉ k'oˍ pui ve, tuˉ taˇ tuˬ te leh tuˉ taˇ ve, oˇ hk'e ve te ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Leh hk'aˬ hk'e ceh ceh sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ htaˇ yaˇ miˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ ve le. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh piˇ dawˇ leh k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ mehˆ yawˇ hui pui chehˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ ve le. Kanˇ paˆ g'aˇ hteꞈ hehˇ la piˇ, kanˇ paˆ g'aˇ hteꞈ uiˍ la piˇ dawˇ leh oˇ hk'e te ve. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ma ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e leh yawˇ hui chehˇ a kuiˬ mvuhˇmiˬ ve chaw htaꞈ nyi leh hiˉ yuˬ leh oˇ ve hk'e le chi hk'e te pa taw, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, a shu yawˇ ve yaˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ tuˉ taˇ piˇ ve le. Yawˇ hui oˉ k'oˍ pui ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˇ hk'e ceh ceh te ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Ngaˬ laˬ leh nawˬ hui htaꞈ kuˬ ve htawˇ nawˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ maˇ hk'awꞈ laˇ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ chiˇ baˬ ve maˇ heˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'e leh G'uiˬsha veuˇ daꞈ k'ai ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ ca. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha yawˇ hui paˇ lo maˇ chehˇ ve, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ maˇ ga laˇ ve hk'e le hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ hui g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw ceuˬ ngaˬ hui ma G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ma lehˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˇ peu daꞈ. Ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ga g'a ve, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ tawˍ ve lehˬ maˇ heˆ awˬ mehˍ le. Tawˍ ve maˇ heˆ awˬ, yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'aꞈ chaˍ nyi sheˍ k'oˆ gaˇ ve. Chi teˇ hkui juˆ chehˇ ve vaccine Sinovac chi hk'e le ve law k'o le, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ hk'e juˆ a k'o leh, k'awꞈ hpaˍ tehꞈ, awˬ yanˇ k'awꞈ tehꞈ leh nyiˇ hk'e teˇ hk'e k'awꞈ juˆ a k'o, awˬ hk'aw nawˬ ma awˬ to awˬ hk'aw lo ve a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve chi awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ i ve law ce. Hkawꞈ ha pa hk'awꞈ nawˉ e shehˆ hk'e teˇ hk'e k'awꞈ juˆ a law k'o, ca taˆ la ve k'o ceˇ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, naˬ beuꞈ htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ ve vaccine k'oˆ ve awˬ beuꞈ naˆ tsuhˇ chi juˆ law k'o hk'e leh, nawˬ hui ma awˬ hk'aw naˬ beuꞈ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve chi g'aˇ hteꞈ i k'ai law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e le ve a naˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la leh suh la ve, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ a naˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ hehnˇ la g'a ve kaꞈ, hk'a biˇ hpehꞈ la g'a ve le. Vaccine chi juˆ ve awˬ hk'aw, chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'e leh a naˬ chi ve htaꞈ kawˆ a dawˇ leh, G'uiˬsha g'aˇ va ve k'oˆ ve maˇ heˆ, bon lehˬ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi teꞈ chiˉ maˇ te laˇ mawˬ leh, nyi hk'aˇ maˇ suh ve htaꞈ pa taw leh k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ ceh k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai leh, nyi ma k'awꞈ uiˍ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ ve te ve, awˬ ceuˬ chi hk'e ca te puiˉ law k'o kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ awˬ beuꞈ naˆ tsuhˇ taˇ juˆ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ k'oˆ gaˇ ve juˆ law k'o le. Ngaˬ hui bon hk'a lawˬ nyi, G'uiˬsha nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ awˬ to htaꞈ beuˆ laˇ nawˬ laˇ awˬ g'aˇ keu laˇ leh, juˆ cawˇ te cawˇ k'oˆ law k'o, ha lehˬ a k'a G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai a yiˉ uiˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui kawˆ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ponˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te dawˇ ve law k'o, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui a shaꞈ g'a shoˆ la tuˬ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to te keu ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha venˇbaˆ k'awꞈ taˍ la tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e le ngaˬ nawˬ htaꞈ yonˍ ve kaꞈ nawˬ maˇ ga laˇ ve le laˇ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ chi hk'e hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te, yawˇ hui dawˇ ve hpehꞈ g'a ve, yawˇ hui htaꞈ ga laˇ g'a dawˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui g'aˇ va leh, laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ piˇ leh, mvuhˇmiˬ oˇ hk'e teˇ hpaˍ cuˇ leh, yawˇ ve canˇ paˍ bawˆ tcuh ve te tcuh ve awˬ ceuˬ chi hk'e teˇ hpaˍ te ve le. G'uiˬsha yawˇ hui maˇ ca, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ hui maˇ na, G'uiˬsha yawˇ hui maˇ law. Chi hk'e ve chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha laˬ htaˇ gaˬ la k'o, G'uiˬsha k'awꞈ kuˬ ve hkawˇ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ leh laˇ chaw maˇ hk'awꞈ laˇ k'oˆ ve, bon ca ve bon te ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve maˇ te Iˉsaˍreˍlaˆ laˇ chaw. Yawˇ chehˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ, yawˇ bawˆ g'aˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha piˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh yawˇ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ te ve hk'e le. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e le ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'oˆ chehˇ ve awˬ beuˬ naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ heˆ, ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Loˍ a laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ a laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh bon lawˬ leh G'uiˬsha nawˬ hk'aˬ hk'e sheh yuˬ laˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh, na nyi cawˇ ve lawˬ cawˇ ve G'uiˬsha maˇ hk'awꞈ laˇ kaꞈ, maˇ hpehˇ leh hk'awꞈ laˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw chi hk'e te beuˆ loꞈ e leh bon lawˬ cawˇ ve chaw ngaˬ hui maˇ te le. Bon teˇ pawˆ lawˬ nyi, nyiˇ pawˆ lawˬ nyi maˇ hpehꞈ laˇ k'o awˬ leh meuˇ k'o lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ceh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai ve. Awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh, awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve ngaˬ hui k'awꞈ cuˇ ve teˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ k'o awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve awˬ ceˬ ngaˬ hui k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve awˬ ceˬ ngaˬ hui k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ la kaꞈ maˇ g'a-oˬ le. Maˇ te gaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ. Maˇ na gaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ. G'a na ve, g'a te ve, g'a k'ai ve, g'a caˇ ve, g'a k'oˆ ve, g'a yaw ve le. Chi hk'e le ve miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh ceh ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi hk'e te a laˇ law k'o, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ awˬ hk'e leh nawˬ hui htaꞈ hpaˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui awˬ hk'e leh ngaˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve, nawˬ hui awˬ hk'e leh ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ, nawˬ hui awˬ hk'e leh ngaˬ htaꞈ g'aˇ maˇ va. Nawˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ nyi mawˬ ve, nawˬ hui ve miˬguiˬ chaw yaˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh nawˬ hui g'aꞈ te k'ai ve law. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve te maˇ g'a, G'uiˬsha maˇ ga laˇ, maˇ ga piˇ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha chaw kaˬ lo k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ chehˇ vuiˇ ve maˇ heˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pa awˬ chehˇ a ve k'o, chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˇ ga laˇ g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le hk'a peu-eˬ yawˇ te g'a ve k'o, yawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ ceh tiˉ kaꞈ iˉ kaˆ fiˍ k'ai tcuh g'a ve k'o le, ngaˬ teˇ hpaˍ suh tcuh g'a ve tehꞈ G'uiˬsha yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve, teˇ hkawˇ-e ceh yaw laˇ ve kaꞈ kanˇ paˆ chi hui tawˆ la g'a ve tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi hk'e le ve maˇ mawˬ g'a, maˇ hpehꞈ la g'a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ la. A ma pa taw le le, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ yuˬ. Ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ mehˆ shiˍ mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ te ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi vuiˇ daꞈ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ hui vuiˇ daꞈ k'ai ve hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ baˬ mehˍ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, maˇ cheuˬ maˇ daꞈ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ huiˉ ma haꞈ jaˇ ve. Yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve kaꞈ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ g'a ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ ca k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve. G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi uiˍ jaˇ mvuh jaˇ naˇ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ paˇ lo chehˇ leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ dawˇ nawˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ meh yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo cawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a yiˉ uiˍ jaˇ ve chaw, G'uiˬsha ve mehˆ hk'a hpu hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma maˇ g'a luˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a lehꞈ nyi, ngaˬ hui g'a htawˇ nyi leh, ngaˬ hui ve pfuhˇ laˬ mawˬ laˬ jaw ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha paˇ lo jiˇ loꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, hpu shi cawˬ la k'o teˇ ceuˬ le le te g'a ve, hpu shi cawˬ la k'o teˇ ceuˬ le le hpehꞈ k'ai g'a ve, kanˇ paˆ aˉ yaˇ cawˬ la k'o teˇ ceuˬ le le te g'a ve dawˇ leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ceh g'aˇ va leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ceh g'aꞈ yuˬ k'ai leh G'uiˬsha leuˇ ve chaw maˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve hk'aˇ suh ceh g'aꞈ paˍ k'ai g'aꞈ paˇ k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ-oˬ, a ma te chehˇ ve leh k'awꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ cuˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ g'aˇ va laˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ peu laˇ-oˆ. Lehˬ ngaˬ geh awˬ lawˬ laˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha yawˇ uˉ peunˍ leh yawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve, ngaˬ hui ve a loˍ aꞈ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui law leh, G'uiˬsha ngaˬ hui g'aˇ va ve law k'o, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ hui maˇ daꞈ ve htaꞈ yawˇ maˇ nyi. G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ jaˇ leh nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ceh tiˉ ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te k'ai leh G'uiˬsha ngaˬ hui vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui paˇ lo maˇ chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui jawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve law k'o, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ la leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh, hkui tcuhˉ taiˍ leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ kuˬ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ ga laˇ leh, oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ leh, nawˬ ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui caˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e veuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'o, chi teˇ hkui htaˇ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˍ.